Tere tulemast tagasi meie kanalile. Täna siis teen väikse tutvustuse, mis sõiduk meil on siis, millega me võistleme. Sõidukiks muidugi on kohe näha Volkswagen Golf 2. Väljast vaadata, siis on siin päris palju erinevaid detaile, mida originaal Golf 2 ei ole. Vähemalt tehasest. Kui nüüd alustada eest otsast kohe, siis kui keegi tähele paneb, siis see stange ei ole kuidagi Golf 2-ga seotud. Ja tegelikult on see õige, see on samara stange. Miks me kasutame samara stanget, on sellepärast, et siin on hästi hea siuke õhukoht, kust saab radikas hästi õhku. Ja samamoodi on sellest hea, et on parajalt lai ja samas siuke suurem ka jällegi. Et tegelikult selle stangega on see, et ta natukene istub ebamugavalt siin ees. Et paljude piltide pealt nähes on just need kohad on allpool. Aga me oleme natukene sättinud teda ja nüüd on nagu tunduvalt parem. Ees on siis Golf 2 niinimetatud viibertiivad, mida me ise valmistame. Vormid on küll ostetud, aga need on niinimetatud suure rattakoopaga siis. Kaaluvahet nüüd viibertiib versus plekktiib, seal väga suur vahe ei tule. Aga suur eelis on see, et rattakoobas on suur. Et kui auto madalaks lasta, siis tuleb originaal tiibasi hästi palju lõikuda ja vorpida. Kõrvalistuja tiib on siis uus, juhipoolne on natukene vanem. Kapott on siis samamoodi viiber, kaaluvõit on siin suurem. Aga tegelikult on meil teine kapott ka olemas ja tegelikult neid kapotte on veel mitu tükki ja võib-olla läheb varsti külge. Tolle kapoti eelis on see, et kuna meil on siuke niinimetatult kivi kaitse pandud, siis kui hästi kivine on, siis kui kivi tuleb siit poolt, siis lõukab suunaga üles poole ja läheb üle esiklaasi. Pigem on see, et ta läheb sujuvalt klaasi pihta, kui läheb suure lennuga ja siis on kohe klaas katki. Aga tollel kapotil on siis niinimetatud väikse siukse kühmuga. Et tänapäeval on rajad kõik nii kruusa ja kivivabaks läinud, et siis on isegi too kapott mõistlikum, et ei pea siuke lange vari siin ees olema, et see on ka siuke ise leiutatud. Siin on õhuvõtt siis salongi. See peab ka olema siis mootorruumist väljas, just meil, pärast näitan kapoti alt miks. Läheme siis edasi, et siin on siis Golf 2 tiivad, Golf 2 uksed, pikad uksed niinimetatult. Klaas on siis pleks. Peegel on samamoodi Golf 2 oma. Esiklaasist rääkides, esiklaas on siis originaalklaasist täiesti. Neid meil veel laos on, et seda me ei ole veel kriimukindla peale üle läinud. Siin on siis kriimukindel täiesti ja siin on samamoodi kriimukindel. Tagumised tiivad on ka Golf 2 omad, aga nagu näha, siis seda on juba ühe korra siin vahetatud. Siin on igasuguseid äpardusi juhtunud ja siis oleme välja vahetanud. Et tegelikult on meil viibertiivad ka suur, tuleb natukene valmistada ja siis saab tegelikult need ka külge panna. Tagastange on siis Golf 2 oma, ei hakka valetama, see on väga kaua aega siin olnud, et stangede sees ühtegi metalltala ei ole ja tegelikult reeglite põhjal ei tohigi olla. Tagaluuk, samamoodi kriimukindel ja samamoodi viibrist. Et see on raamiga siuke, et siit on ka juba kaaluvõitu päris mitmed kilod. Siis kui nüüd tagantpoolt läheneda, siis on
taga on parktuled pluss pidurituled, LED-id. Siin tünni sees siis, mõni juba saab aru siin, mis siin olla võib, aga vaatame siia ka siis sisse. Võtsin siis kaane maha. Siin on meil siis kütusepaak pluss vahepaak, pump, kütuserõhuandur, kütusefilter. Filter on niisugune topsik suur ja selle kütusepaagi siis oleme lasknud ise teha. Kütusepaak on niisugune 18 liitrit pluss vahepaak 2 liitrit. Meie saame oma võistlused ilusti ära sõita sellega ja ühtegi muret ei ole. Siin siis kasutame originaal Golf 3 etteandepumpa, mis tõukab kütuse siis vahepaaki ja siin siis niinimetatud vana, varem oli ta Boss 044, nüüd ta on mingi Boss 220 motosport või mis iganes pump on siin siis. Ja kütuse torustik on kõik siis PTF-i peal, ühesõnaga AN-id ja siis etanoolikindel kütuse torustik kõik. Et kui meil kunagi oli see kütuse probleem, siis me vahetasime kõik välja ja läksime nüüd korraliku teed. Siit tuleb siis kütusepaagi tuulutus, mis läheb ilusti siit välja ja siin siis ongi nii nüüd see klapp, et kütust ei saaks tagurpidi olles kuskilt välja voolata. Siin nagu rohkemat midagi huvitavat ei ole. Siin on siis see uus akukast, mis meil sai tehtud. Aku on 74 amprine, kuna meil see asi tarbib päris palju voolu, igasugused produktid ja asjad, siis saigi siuke suurem. Akukast käib siis külgede pealt 2 kronsaga lahti, seda ma ei hakka kakkuma. Puur on siis omal ajal Erkispordist tehtud, oleme siin mingid jubinaid siia vahele teinud siis vastavalt nagu tehnilistele omal ajal ja selline see puur ongi siin jäänud. Paljud kindlasti kratsivad kukalt, et tänapäeval enam see selline ei ole. Aga see auto ei ole enam tänapäevane ka, et see on juba nii kaua aega tagasi tehtud. Lähme nüüd vaatame siis salongi poolt natukene, mis meil seal toimub. Nii oleme jõudnud salongi. Siin on meil siis siuke 9-liitrine klaasipesupaak. Et seda klaasipesu ikkagi kulub kohakuti päris palju. Nii nagu ikka, siis on vahukustuti, hüdrokäsipidur ja siin on siis meil see kliima, mis muudab oma suunda tagasi kliimaks uuesti. Kuna salongi puhuri saime siis lõpuks korda, siin oli väike komplikatsioon. Siin ei ole valgust väga hästi, aga siin on meil see niinimetatult kerge 1,2 kilone salongi puhur valgusega. Ja meil oligi väike komplikatsioon, oli siin üleminekuga, mis tuleb kapoti alt ja mis läheb salongi puhurisse. Et see oli siuke krõbevärk. Ja kui siit siis nüüd edasi vaadata, see, kes aru saab, juba saab aru, kasutame siis programmeeritavat STQ2 aju. Siia oleme vahele ostnud siuke Bluetooth lolluse, et saame kohe otse datat vaadata vajadusel. Aga lähme liigume nüüd siis juhi poole peale. Nii, juhi poole jõudes on meil siis Bimarco korviste, mis on niinimetatud peapatjadega või kuidas keegi nimetab. Ja hästi mugav iste on, et kui me selle mingi 4 aastat tagasi välja valisime, siis ma istusin põhimõtteliselt rallipoes omal ajal seal erinevate istmete peal kõva pool tundi tükk iga istme peal ja tundsin siin nagu ennast kõige mugavamat. Kasutame siis Sapelti 6 punkti vöösi, mis sai siia väike valgus ka siis toodud. Rooliks on siis meil omal ajal RS-i rool, aga ütleme niimoodi, et üks hooaeg ja tegelikult rool läks ise juba katki ära, et RS-i roolid lähevad nende kohtade pealt ära ja siis ta hakkab hullult palju läbi painduma. Ühesõnaga lähevad katki, et isegi garantii korras sain 1 korra uue. Rooli sambaks on siis Opel elektrooniline ehk elektriline. Kaotasime siis eelmine aasta ühe tilkuva õliprobleemi ära, et mis võib lekkima hakata ja mina olen selle elektrise rooliga praegu väga rahul. Siin on meil siis kaitsmeblokk, siin on siis süüde, siin on start, siin on salongi puhur siis ja all ongi kütusepump, mootorivent,
siis meil ongi rool, klaasipesu, no kojamehed ja siis kliima on meie niinimetatud kliima. Kogu info jookseb meil LT Tassi siis, mis ei ole küll ajuga ühenduses, aga mis on meil pandud siis andurite peal varasemalt juba tööle. Kui meil enne aju tulekut oli juba see Tass oli olemas, siia sai siis hästi mugavalt kogu info ära panna. Panin Tassi ka siis tööle. Siin on meil kütuserõhk, siin on jahutustemp, siin on õlitemp, siin on lambdanäit, siin on siis õlirõhk, siin on meil voldid ja siia jookseb siis pööre. Siin muud midagi erilist ei olegi rohkem. Siin ongi meil igasugused hoiatused peal on. Nagu näha, siis kui õlirõhk on juba nulli peal, ta vilgub juba praegus, aga tegelikult on meil alla 2 barri õlirõhk juba hakkab vilkuma tegelikult. Mida me veel kasutame, on Teto kontroll. STEC-u 2-l kahjuks ei ole sisse ehitatud Teto kontrolli. Praegus meil ka ei ole tegelikult aju taha ühendatud, et tegelikult saaks aju taha ka ühendada. Aga olen võtnud selle riski, et vajadusel Tetot ma kontrollin parema jalaga ehk siis gaasipedaaliga. Üks kõige lihtsamaid variante. Siin salongis on veel ülisuur siuke peegel. Tegelikult nagu näha on, sellest peeglist näeb väga hästi igale poole juba, isegi otse peale vaadates. See on tegelikult juhi pool veel. Ja sealpool on siis juba kõrvalistuja aken, et tegelikult näeb kõrvale väga hästi. Siin on meil veel skuup ka, aga selle kaotab ära. See on peavalu, crossist seda kasutada ei saa, rallil veel saab. Nagu näha on meil ka okk ja soss tegelikult. Nüüd lähme vaatame kapoti alla ka siis. Nüüd ma võtsin kapoti maha. Kasutame siis Volkswagen Golf 3, Passat B4, Seati Pisa ja kuskil on veel seda mootorit. 2.0 110 kW ABF mootorit. Muidugi siin on käinud kaan tegemises ja igasuguseid muid produkte veel, et originaalis on ta 110 kW. Ja tegelikult originaalmootoriga, kus me tegime ise kapremondi, kasutasime seda mootorit 3,5 aastat, isegi 4 aastat. Ja meil ei olnud mitte ühtegi probleemi selle mootoriga. Et praeguseks on siin siis uus koonusfilter, tunduvalt tummisem. Väike siuke külmakoda talle tehtud. Läheb 3-tolline torus edasi. Nagu näha, siis piibujuhtmed on küll peal, aga näed, jagajalt midagi ei tule kuskilt. Tegelikult on meil eraldi süütepool, kus saab iga silinder oma signaali ja süütepooliks on Volvo oma tegelikult üldse. Ja nagu näha, siis on ka meil kütuselatt täiesti teistsugune võrreldes sellega, mis seal originaalis on. Vaatame, kas siit näha on. Ega väga ei ole midagi hästi näha. Näed, siuksed pruunid pihustid paistavad välja. Et tegelikult on Saabi 360 pihustid meil kasutuses. Ja kasutame 4-barrist kütuse regulaatorit siin vahel. Ees on meil suur radikas, Golf 2 kõige suurem radikas ja Chrysler Voyanseri 2 elektrilist ventikat. Ühte ventikat juhib aju ja teist ventikat juhib meil siis käsitsi salongist, mis meil ennem see ventnupp oli. Siis on meil siuke viisakas 2,5 liitrit karteri tuulutus, nagu nähagi, selle tegi Tuuner Stuudio. Mootorist rääkisime. Muidugi mootoril on ka 421 roostevabast väljalaske kollektor, mis on ka tehtud spetsiaalselt selle jaoks. Et ei ole mingist poest ostetud asi, vaid on ikka täitsa reaalne asi on tehtud. Mootori poolega on suhteliselt kõik. Nagu ma ennemgi mainisin, mootorit juhib siis STEC-u 2. Seda saab siis Joosep Järve käest. Tuuner Stuudiost samamoodi.
aga praeguseks on juba STQ3 väljas ja ta on juba tunduvalt mugavam ja suuremate funktsioonidega. Mootori poolega on kõik, siis liigume vaikselt sinna käigukasti poolele. Käigukast, nagu vaadata, on meil suhteliselt originaal. Pealt näha vähemalt. Tegelikult on kokku pandud kast jällegi 424 pea ülekandega, originaal, mis on kõige parem originaalülekanne ja samamoodi on käigud ritta pandud. Seda kõike siis lahutab saksi korv kergemaks treitud ooratas. Kilo komplekti ei hakka valetama, mis seal oli, aga suhteliselt hea komplekt on. Ja siduriks on rallipoest ostetud 4-kettaline sidur, mida me oleme praeguseks kasutanud, ütleme niimoodi, et kogu oma aja ja ainult ühe korra oleme siduri katteid vahetanud. Pooltelgedest sai ka räägitud vanas videos. Nagu me mainisime tookord videos, siis sisemine ots on üldse Transporter T4, selle oma. Siis välimine ka Audi oma, et ütleme niisugune pusle on. Mootor seisab siis polupatjade peal kõik ja samamoodi on siis kasti kronsa ka meil tehtud juurde lisaks. Kui millestki rääkida, siis on esisild veel näiteks. Esisild on meil, sillatala on tegelikult Golf 3, roolilatt Golf 3, siis õõtsad on Audi, vedrustus on Golf 2, Golf 3, käänmikud on Passat B3, piduri supportid on Passat B3. See on sellepärast, et too aeg me kasutasime veel 13-14 tolli rehvi ja tahtsime hoida seda, et me saaks vähemalt 14 tolli kasutada. Praeguseks tundub, et 14 tolli peale ei lähe enam kunagi tagasi. Et tegelikult võiks veel suuremate pidurite peale minna. Tagasillaks ka siis on Passat B3, see on ka väike taktikaline asi, miks on Passati sild taga, mitte Golfi oma. Aga need, kes teavad, need teavad. Üks asi on ka see, et Passati sild on soodsam kui Golfi sild. Aga seal tuleb väike nüanss sisse, mida näiteks Golfi sillal saab teha, aga Passati sillal ei saa. Ja muud siin väga nagu midagi erilist ei olegi. Rääkimata on sumbutaja veel. Sumbutaja on 2,5 tolli tegelikult. Ja selle peale läksime eelmine aasta. Et varasemalt oli meil 2-tolline ja siuke 2,25 tolli, aga mingid lollid jatkud ja siuke peenemaks minek oli, et siis läksime nüüd nagu kõik jämedama peale ja see lähebki siis eest otsast peaaegu taha välja. Kunagi 4 aastat tagasi, kui see aju peale sai siis Joosepi juures dünos käidud ja rattast oli 136 kilovatti tegelikult. Vääne oli 236, ta oli nagu väga ilus graafik, aga sealt edasi on graafikud väga segased. Seal ongi nagu väike probleem on see, et see oli düno probleem, et me oleme seal väga igasugu huvitavaid kilovatte näinud, aga neid ei saa väga tõe pähe võtta. Et praegust kilovatti tegelikult ei teagi, oli viimane kord dünos, kui me käisime, oli väike komplikatsioon, sai kõik seade ümber tehtud, aga praeguseks ei teagi. Ümmarguselt jääbki ka sinna 120 kilovatti kanti ratast, aga seda peab vaatama siin. Too aeg, kui see 136 kilovatti tuli, siis oli väljas -20. Ja Joosepil on suht siuke lahtine ruum või siuke, kuhu väga kütta ei saa, siis eks see 10% võib sealt usinalt maha võtta ja õhu peale ajada, et kui mootor saab -20 õhku, ega peabki kohe parem olema. Ma arvan, et praegust sellega me lõpetame ja näeme juba järgmine kord siis. Üks loll asi ka meenus, pange siis like, subscribe, jagage, kommenteerige ja näeme juba järgmine kord.